está con nosotros. Because our rescuer is with us. Esa es la fe que debemos tener. And that's the faith that we should have. Esa es la confianza que tenemos que tener. That's the trust that we need to have. Fueron dos espías. There were two spies. Y solamente dos, and only two, tuvieron fe, had faith. Solamente dos, only two, dieron testimonio, gave testimony, de conocer a Dios, of knowing God, de conocer al Dios de los cielos, of knowing God of heaven, de conocer al Dios de los milagros, to know the God of miracles. Hallelujah, hallelujah, de conocer al Dios que de conocer al Dios que desciende fuego del cielo, to know the God that descends fire from heaven. Hallelujah, hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Esa es la fe que debemos de tener. And that's the faith that we should have. Ya no es tiempo de estar dudando. It's not time to have doubts. Dejemos de estar dudando. Let's stop doubting. Que mire que Zacarías por dudar. Zechariah, because he doubted. Se quedó mudo. He became mute. Alabado sea el nombre del Señor. Worship be the name of the Lord. Pero dice que cuando llegó el momento, but it says that when the moment arrived, dice fue abierta su boca, his mouth was open, suelta la lengua, his tongue was released, comenzó a alabar a Dios, and he began to bless God. Alabado sea el nombre del Señor. Worship be the name of the Lord. Puede ser que muchos de nosotros tengamos la boca cerrada. It could be that many of us have our mouths closed. La lengua amarrada. And our tongues tied. No podemos alabar a Dios así. We can't worship God like ¿verdad? That. Right? No podemos alabar a Dios. We can't praise God. Porque la lengua está cerrada. Because the tongue is closed. Perdón, está amarrada. It's tied. Y la boca cerrada. And the mouth is closed. ¿Y quién puede alabar a Dios con una boca cerrada? And who can worship God with a mouth, with a closed mouth? Alabado sea su nombre. Let worship be his name. El domingo pasado decían, Sunday we're saying, los muertos no pueden alabar a Dios. The ones that are dead can't praise God. Los vivos pueden alabar a Dios. But the ones that are alive can praise ¿dónde God. ¿Dónde están los vivos? Where are the ones that are alive? Pregunto. The ones ¿dónde están los que pueden alabar a Dios? Where are the ones that can worship God? Hallelujah. Hallelujah. Dice que Zacarías alabó a Dios inmediatamente. It says that Zechariah worshiped God immediately. Ah, le quitaron un peso de encima. They took a weight off of him. Dios hizo un milagro. God made a miracle. Yo le llamo, I call it, milagroso. A great miracle. Milagrote. A huge miracle. Alabado sea el nombre de Jesús. Dios es santo. God is holy. Aleluya. La gloria postrera será. Llama al 911. Alabado sea el nombre de Jesús. Llama al 911. Alabado sea el nombre de Jesús. Worship be the name of Jesus. Alabado sea el nombre de Jesús. Alabado sea el nombre de Jesús. Padre, en el nombre de Jesús de Nazaret. Padre, en el nombre de Jesús de Nazaret. Father, in the name of Jesus. Aleluya. Hallelujah. Sopla espíritu de vida, Señor. On the floor. Regresa espíritu de vida. Regresa espíritu de vida sobre él. Regresa espíritu de vida sobre él, Dios. Dios, Dios, regresa espíritu de vida. Regresa espíritu de vida, Señor. Regresa espíritu de vida. Siga alabando a Dios, hermano. Regresa, alabe a Dios, alabe a Dios. Y pídale a Dios que regrese espíritu de vida. Espíritu de vida, Señor. Espíritu de vida. Dale un tiempo más, Señor. Él ve tu gloria. Hoy ha visto tu gloria postrera. Hoy ha visto tu gloria postrera. Hoy ha visto tu gloria postrera, Señor. Hoy, Señor. Hoy, Señor, ha visto tu gloria postrera. Te alabamos, Señor. Te alabamos, Señor. Te alabamos. Te alabamos, Señor, te alabamos. Te alabamos, Señor. Espíritu de vida, Señor. Que regrese a este cuerpo, Padre. Ahora, en el nombre de Jesús de Nazaret, te lo rogamos. Te lo rogamos y te suplicamos, Padre. Que tú traigas espíritu de vida sobre tu hijo. Sobre tu siervo que todos estos años te ha servido. Dios. Nosotros no queremos que te lo lleves, Dios. Pero tú has dicho, Señor, que él iba a ver la gloria postrera. Que él iba a ver tu gloria postrera, Señor.